Ɛ̃, miwu woa dometɔ ɖe sia ɖe le nye ŋkɔ me. Fia bubutɔ! Ah, fofonye, nu ke o. Ah, fofonye, nu ke o. Ah, fofonye, nu ke wɔ na mi emi da tsui. Mase nu le gbɔ. Miaƒe dzometɔwoa, wode dzi wu fofonye nam. Esia ta miabia hlɔ̃. Gake wò ya, medza de dɔ ɖe asi na wò. Tso nayi fia bubutɔa gbɔ. Nava gblɔe nɛ be ame siwo wua wova hlɔ̃biaƒe tso netsɔ. Taflatse. Ah, fia bubutɔ. Fia bubutɔ. Ah, fia bubutɔ. Nu ka wònye dzɔ, ɖetugbui? Fofonye. Nu ka ƒe du dzi nèle nenema? Fofonye na. Dze eme naƒo nu nam. Mi tsu tagbe yo tso mi le mɔdzi yo wu fofonye na. Woda tsui. Nu ka? Ah, nye fia. Ame ke se dzi va da tu le nye du me. Wode afɔ dzata ƒe asike dzi dzata la vuvu wo. Esia medzɔ kpɔ. Fiawutɔ, fiawutɔ, míele aƒe me ŋdi sia dzɔla aɖewo va ke ɖe mía dzi ye woda tu dadanye wu nam. Esia gɔme ɖe? Nyemese gɔme o. Ame ke nye ame mawo? Va nye dua me, nu si ŋkume menyea, maɖee fia wo. Nyematsɔ ke wo kpɔ gbe aɖe o. Miyɔ hunɔgã nam. Hunɔgã ye! Wonye gama ŋuɖa ɖe kpa gudegu. Eme be wobe gama ŋuɖa ɖe kpa gudegu. Litsi ƒetsi adoglo mele na tsi sina pɔrɔ. Kerekere gbanga kerekere buya. Wodza zo kiriri gudegude kuiriri. Ame si neɖe afɔ dzata ƒe asike dzia, ekue nye nu si nenɔ te kpɔe. Enunyatɔ aɖeke malɔ̃ be yeakɔ alɔ de klomegui me o. Adela si menya vovototo le ve kple adoglo dome oa, medze be woayɔ adela nɛ o. Afi aɖeke yi ƒe mele abɔbɔ si to vo na eƒe gome o. Fia bubutɔ wò ŋutɔ nènya nyuie. Mele be nàdo aʋawɔlawo do ɖa wu Moab-duɖulaka ƒe kɔƒea me o, elabe mahe dzɔgbenyui va o. Nu si tae wole amewo wum le miaƒe dua me ɖoa? Ne mie kple fia mi do go kɔa, miagblɔe ase eme. Neva eme be nète vae do go kplia, kuxiwo katã nu ava yi. Nugɔmesese vi aɖe ko ye wònye. Vevietɔe nye be mele be nàwɔ vɔ̃e ɖe vɔ̃e teƒe o. Nye fia bu enu kpɔ nyuie. Mava eme o. Fia mègada asi ɖe edzi o. Batahini bahini wobe ame menɔna mí dzi dzrena afɔ. Amegã xoxo gblɔna bena, Egbɔ wu ɖe gbɔ nua, egbɔe vɔna le kua me. Fia bubutɔ, wɔ wò nutete natsɔ ke tso wò dzi me. Vevietɔe nye be do go kple woaƒe fia. Azɔ mabia mɔ vae do go kple fia. Nye ya medzo le gbɔ, mayi mava. Hehehe! Womeganya ŋu ɖe kpɔ gudegu. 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 Womegagaga ma ɖe kpɔ gudegu. Nye fia nedza xɔ hunɔga ƒe nya ŋdi sia. Ŋsakoe. Metɔ nye fia. Ɖe ne sɔgbe la wɔ aʋa. Ɛ̃. Wolɔnɔ. Metɔ nye fia. Ike dzi. Medzi be miayi ɖe. Miyi ɖe Umoa dzuɖula ƒe kɔƒea me ne miawu ame ɖe sia ɖe. Mige ɖe kɔƒea me kple amewuwu. Migado kpo ɖe ta na wo. Mimiɔ kɔ na wo ne woade ve tsiketsike ko woaku. Nu si dzi mele tso mia gbɔe ma. Mesusui be mia gbɔtɔ ame etɔ̃ amisu la wɔ dɔ sia nam. Miwɔ enu nam le tsɔtsɔe me. Enyo nye fia míawɔ ɖe wò dzidziawo dzi. Minɔ te, asi ka miegbea? Nɔ te, nɔ te, mabia. Miwu mía me. Ago ma tu ma dɔme nɛ. Mi da asi le mía nu, mi ɖe kuku na mi, mi do taflatse, mi da asi le mía nu. Eta nyɔnɔtɔ be gbea ŋutsuwo ko wò ge mele. Gake wò ya made dɔ ɖe asi na wò. Wò dzo sesĩe na yi fia bubutoa gbɔ nagblɔ nɛ bena ave eƒe ɖekakpuiawo va ɖe dua me afi sia míawu wo katã. Netsɔ, edzu, mèdza ƒu du alo matɔ nu o. Míatɔ midzo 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 mina míadzo. Azɔ mana nànya be miaƒe dumetɔwo woda tu dunyemetɔ le avetugã la me le esime ke woyi adedaƒea. Gake nu si me mekɔ nam oa ye nye be avetugã menye mia tɔ ye wònye o. Edua katã ƒe avetugã ye wònye. Gake miwɔ ŋkume ƒo ɖi mava wu amenye. Nyemeva afi sia be mava wɔ adzre kple wò o. Gake wò ɖeka nèle wòwòm abe avu dzehe ene. Ele be nàlé be na wò nu. Eme kɔ na wòe kple eme ƒo ɖi ma nèwɔ. Gake ele be nu ɖeka me wòakɔ na wò. Mesusui be mekpɔ le nane gɔme sem o, gake maɖe eme na wò fifia ŋutɔ. Ɖekakpuiwo tsona le wo fiadu me ava nye denyigba dzi ava do avu na ɖetugbuiwo, gake metsɔe ke wo elabe medi be nɔviwɔwɔ nenɔ mía dome, gake wò ya dzime ƒo ɖi nɔ. Ɛɛ, nu ka? Nya ka nèdi be yeagagblɔ nam? Ewò ŋutsu sia, alakpa, alakpa koko le lãme nɔ. Ɖekakpuiwo va na duwo me va dona ʋu na ɖetugbuiwo gake megblɔe nam kpɔ. Kpɔ mo biɖi siwo wɔ le mo kpɔ nam ɖa. Eta le nɛ. Ɛɛ, mègama eme na duta nam azɔ o. Dɔ wò meƒo ɖi wu Satana ƒe ɣlido. Nèse alo kpɔ me kpli susuwo le mo kpɔ nam ɖa. Wò nu vɔ̃ɖi wɔwɔa ye na kaka be viwò dze aɖaʋa ɖe tsitrenu. Alakpa ya. Alakpa wònye ma, kpɔ ɖa ŋutsu sia, mègabe yele tame bum o, elabe nu siwo katã nèwɔna nyea menyawo katã hafi zi ɖoɖi kpɔ o. Afi ma nèle afia vi megale asiwò o. Ikena. Metɔ nye fia. Ebuka. Metɔ nye fia. Nu sie miewɔ hafi woda tu mi le avetugã mea ele be miaɖe eme na fia. Miɖe eme nɛ netsɔ kple susu be wòade dzesi yeƒe vodadawo. Ɛɛ, nye fia, le esime ke míyi ɖade gbe gake mímete ŋu lã aɖeke oa? Mínɔ tsa ɖim le avea me. Evinyewo ƒe nya le eme. Eye míva ke ɖe tɔʋi aɖe to. Eye nye tɔlia be míge ɖe tɔa me ne mífi akpaviawo. Hey, Esia ta mífi akpaviawo da ɖevi siawo do mí ŋukpe. Nya kae nye sia? Azɔa. Azɔa nu ka? Nye ya mekpɔe be. Nèkpɔe be nu ka? Ƒo nu. Azɔa menyae be ame siwo dzi mele fia ɖum nua, tagbɔ mele wo asi o. Azɔa nu kae dze be nàwɔ? Eya ŋutɔ bue nu kpɔ. Eɖe fu ŋutɔ. Nu kae ɖe fu na wò, ẽ? Efia ye menye. Esia ta nu ka? Ne mede dzesi be mewɔ vodada. Kpɔ ale si nèwɔ va yi ɖa. Ŋukpe mewɔ wòe fia. Ele be nye hã mado taflatse na nɔvinye fia. Nyemakpɔe tsɔ ke o. Nèdum be mewɔ taglanya. Esia ta medo taflatse. Womesena ame ɖeka me nya hewɔna dɔ o. Nyemenya be adzoglasoe nye ame siwo mekplɔ ɖe asi va le yiyim o. Gake le esime ke mede dzesi nu siwo nyi le afi sia fia, woaxɔ to dɔ. Hai! Enyɔ mese eme azɔ be vinyewo ƒe nya menyɔ. Midɔ le asinye me. Nu si menyea, maɖee fia mi. Nu si ta woyɔnam be Efia Oroku Dagaroa, maɖee fia mi egbea. Tsitsia ɣli, kpe ɖe ŋunye mado taflatsie. Mitsɔe kem. Enyo, nye fia, makpe ɖe ŋuwò. Yi ɖagblɔ na dukɔwo bena medo taflatsie na wo. Enyo, mayi ɖagblɔe na wo. Gake ele be nàwɔ nu ɖeka. Ne eva eme be nu siawo tɔgbi gadzɔa, lé ŋku ɖe edzi nyuie hafi nàwɔ wò nyametsotsoa. Efiae nènye ele be nàɖe susu abe fia ene. Mègawɔ nyametsotso kpata azɔ o. Bu enu kpɔ, eye nàkui ɖo. Ƒo egɔme nake ɖe enu, elabe hafi nàho atsi ɖe ƒe kea, ɖewo kuna egɔme. Ne ɖee nèke ku nya sia gɔme nɛa, nàɖu nya sia dzi bɔbɔe. Gake le esime kee nèƒu du be yeawɔ yeƒe tiatia, nège ɖe xaxa me. Mele be nàse ame sia ame ƒe nya nahe nɔ dɔ wɔm o. Nye fia, yeƒe nyawo le eme. Mese eme, gake taflatse dem mele. Nèsea, ele be nàtsɔe kem. Tsɔe ke, nyemenya hafi o. Taflatse tsɔe ke mí. Azɔ ame tsɔe ke mi. Akpe gã aɖe na wò. Le madzidzi ma mage ɖe mia dzi le wò fiasã me. Ele be nàzɔ mɔ nyuie. Ede dzidzɔ nam be nètsɔe ke mí. Azɔ mízu xɔ̃wòwo. Míawɔ nu ɖe sia ɖe ɖe du. Megale akpe dem na wò ke. Ede dzidzɔ nam be mízu ame ɖekawo azɔ. Agbe didi, lãmesẽ ye ko míanɔ. Míagado go. Va nya bɔwo me. Edze dzidzɔ nam ale gbegbe. Tsitsapesu. Ne le kpɔ ale si ɖevi mawo do mi ŋkpea ɖe, ɖevi mawo adzoglasowo nye. Wo ŋutɔ woe va fia mawo ƒe nu. Le esime ke wobe yeagblɔa, wotrɔ ƒu kpe ameawo. Ye ameawo hã wobi dzi, ye woda tuwo. Le esime ke woda tua, ye woa dometɔ ɖeka tsɔ xɔ. Nye ya menya nya sia nya. Ɖe nèdi be yeagblɔ be woxɔ nyi míaƒe fia? Nye ŋutɔ megblɔe. Nu kae nye xɔnia ya? Wodo ŋukpee. Hei! Titia Pɛsu ɖe nèfia nu va ya? Aa. Esia gɔme nyi be nya si gblɔm mele ele eme alo enye tsitsi alo enu nam. Meka ɖe edzi be míaƒe fia matagbɔ mele si o. Nɔbe. Taflatsie le nye ŋutɔ ɖokuinye ɖum mele. Tagbegblẽ nam maɖu fia. Oho se. Nèle nye kpɔm amewo vitɔe medzi na woa? Yɔ, ewò tsitsi ahlĩ sia mele nu nya ge o. Tagbɔ ku nɔ. Mana nànya be nya sia nya si nègblɔ le afi sia, fia le ese ge. Ne le si ko nàka ɖe edzi. Nèƒona nu abe ame si meɖena susu ene. Tsitsadza. E, agoe. Nèse ale si xɔ̃wòa le nu ƒoma? Nya sia nya si mígblɔ le afi sia mele be wòado go yi afi aɖeke o, elabe nuƒoƒoƒo dzɔna dzi na wòe ŋutɔ. Ye ko nye hã mete wɔna. Ŋutsu sia de menyɔ nɛ o. Hei! Ne menya nya si nedzɔ le afi sia wòva gblɔe ne fia bubutɔ koa, mewui. Efia ŋutɔ doa ɖaʋa eƒe via. Ye koe ma. Alakpa wònye megava eme nàƒo nu na míaƒe fia nenema o. Makɔ kpotsi sia gli me nɔ mate wɔ naneke o. Mame kpɔ ko. Maƒo mia kple va mi mate wɔ naneke o. Maƒo mi. Yeyi nɔ. Makɔ gli me nɔ fia. Nye tsitsewo nu ka ƒe tame wònye bum mi le? Elabe tsitsia ma mate ŋu anyi kuxi Ẽ, na wonya mi o. le eme. Gake nya si nelia enye be efia sena yeƒe gbe wu míaƒe gbe. Aleke míawɔ akpa ma dzi ɖo? Míaɖi ɖe. Ya koe ma nègblɔ. Tsitsia Pɛsu. Ago. Nèkpɔe be fia srɔ̃a ƒe nya si wògblɔa nyoa? Nu si nya mekpɔ be míawɔa? Ye nye be míaɖe eƒe agbe Ya. ɖa. Ewò fiasi sia susu le asiwò ŋutɔ. Míakpɔe ɖa. Nye fiasi, susu ma si nèɖea, mede asi ɖe edzi. Ne míkpɔ atsitsi ahlĩ ɖa koa, mɔ la ʋu na mí gbadzaa míawɔ nu si dzi mílea. Ele be míawɔ ɖoɖo ɖe tsitsi ahlĩ ŋuti kaka zã wòadoa, míase be tsitsi ahlĩ megava li o. Alo nye fiasi, susu ma menyo oa? Alo susu ɖe gale asiwò ya? Susu nyae nye bena mía ŋutɔ mí mayi o, míado ame. Amea la va lée va na mí eye míatro kɔ nɛ kple míaƒe asiwo. Esia la nyɔ be mía ŋutɔ míayi. Wò nya nyɔ. Le esime ke ɖeka le eɖokui trom nenea, nu si mínya, míaxe fiae heda ɖe eme nam, míawu tsitsia, ehli, míage dze nu gɔme. Nesesẽ ale gbegbe. Azɔa nya ɖeka li ele be míalé ɖe du. Susua ye nye be, nenye be eva eme be míwu tsitsia, Efia la xɔ mía dometɔ ɖeka ahe ɖɔ li eteƒe. Ɣemaɣia míate kpɔ mɔnu awu fia hã kaba. Nye fia, meɖu wo nua? Ne ɖe nènya nu si ɖevi mɔ tsu kple megbea, magalɔ̃ be maɖu nu o. O, nye fia! Mele be nàkɔ ɖevi mawo ƒe nya yi takpekpe o, le esime ke nèdo taflatse wo xɔe nɔ ke wosue. Azɔ ɖu nua. Wodo ŋukpe. Ŋukpe si wodema, ame aɖeke medem le nye agbe me kpɔ o. Esia na be megbɔdzɔ le ɖokuinye me sɔgbɔ. Gake ele be nàɖu wò nue. Mègakɔ nya ma heyi takpekpe o. Ɖu wò nua, nèsea? Ao srɔ̃nye, nyemate ŋu ɖu nua o. Nyemese nu bliboa ŋutɔ gɔme o. Mele eŋuti bum gake nyemekpɔ ʋee o. Ne ɖee menyae be mayi afi ma vae ɖu ŋukpea, nyemayi kpɔ gbeɖe o. Ne èle tame bum nenea, nàva lé dɔ. Nye fia taflatse, dzidzɔ tamebubu. Nye fia, nu kae le wò wɔm? Mègagblɔ nam be nu si nedzɔ nyitsɔa ta ye o loo. Nye tsitsia, afi sia melea, nyemeka ɖe edzi be magate ŋu agã o. Ei! Medɔ ame be woayɔ amagbedela aɖe nam, woawoe va le madzidzi me, nèsea? To na vinyewo ƒe nɔ be nexe ye ɖe xɔ me. Neyi ɖaku tsi aɖe va na manu. Nye fia, nèle gaga gbe nèsea? Mègasusui be vɔ na ye o, lé dzi ɖe ƒo. Tsitsia ɣli. Metɔ nye fia. Ɖe nèke ɖe edzi be. Ame ma nate ŋu yɔ dɔ magã. Ɖe nèdze si xoxoa? Afi ka tɔ ye wònye? Medzi be neva kaba. Ele mɔ dzi gbɔna vɔ. Gake nye fia, aleke wòva mee le amegblẽwo kpatɛ alea? Nyemese eme o ɖe. Nu ka wònye edzɔ? Ɛ̃, megale nu ƒo ge aƒo nu mase le ane sia. Afi ka tsitsia susɔeawo ɖe? Nu kae wɔ wo ya womeva fiasã me o? Medzi be makpɔ tsitsia Pesu kple tsitsia Dza. Nu ka ta wo ya woɖena vo le mía nu ɣesiaɣi? Ɖe nàte ŋu yɔ wo nama? Nyee fia, medo taflatse na wò. Tsitsiawo mele aƒea me o, nyemenya afi si woyi o. Le esime ke medzava afi sia, meto wo gbɔ gake nyemekpɔ wo o. Esia ta, mele be nàgaɖo ŋku tsitsi mawo azɔ o. Woɖo tamesusu bue. Nu si kpɔ nya me le ŋkeke siawo mea, medze be nàganɔ wo ŋkɔ yɔm o. Nèsea, nye fia? Tsitsia, ɖe nèdi be yeagblɔ nam be tsitsia mawo le tame vɔ̃e ɖoma? Meka ɖe edzia? Nya si wogblɔ ele be nàgblɔe nam. Gblɔe nam taflatse. Ale sie ɖevi mawo do ŋukpe nyitsɔa, ena be tsitsiawo gbɔdzɔ le nu. Wobe nyemeku nya gɔme nyuie o. Esia ta fia vloe menye. Nye fia, vevitɔe nye be afi sie míato ayɔ dɔ woa? Ŋlɔ be woawo ya gbɔ. Ne le kpɔ lãmesẽ hã, miate ŋu ado go aka sẽ si miedi be yewoaka. Nye ya mabia mɔ. Mayi aɖe ne matrɔ va nesia. Taflatse, matrɔ va le madzidzi. Mayi maɖakpɔ ɖa be ɖe woyɔ amagbedala va ma. Edɔ si fiagã lé ma, dada mele nu o, eku ƒe dɔe ma. Edɔ ma ne wolia, ame aɖeke mete da nɛ o. Tɔgbuinyee tsɔ ŋusẽ ma nam be ame sia ame si mahe do doa, makpɔ dɔyɔyɔ kpɔ gbeɖe o. Esia ta efia le ku ƒe mɔ dzi. Ehii. Papa. Tagbenye si netsɔ ŋusẽ na ma, ŋusẽ ma ko mekɔ wu nyuitɔ hẽ ma. Esi meƒlɔe tea, etsi anyigba le xɔxlɔ̃m. Ee, ye gɔme nye be srɔ̃nye ƒe dɔa dada mele ŋua. Gake ne va eme be srɔ̃wòa kua, enye la nu fia lo. Ee, ele be nàdzudzɔ nya ma gbɔgblɔ. Nyemedi be nàgagblɔ nya ma mase azɔ o. Afi si míato amea la kɔe edzi nya mele. Ye fia si dze eme nesia, tsɔe ko be mewui xoxo vɔ. Elabe afi si wòle maa, neku ɖeka megali nɛ o. Meɖe eƒe neku ɖeka hede atukpa me, ele xɔ me nam. Enyo, mègagblɔe azɔ o. Gake nu ɖeka gali, ye nye be fiavia, ye hã mete le dɔyɔyɔ kpɔ ge o, elabe nyemenya nu si nedzɔ ɖe eya dzi o. Ame ma ele abe susu me megale dɔ wɔm ne mí o. Yeƒe anya tea dze nye kuvi. Ye na wònɔna wòwɔm abe avu dze xe ene alo nye fia si wòe ame kpɔe nenema oa? Ele be ne nua le dzɔdzɔm ma, nànɔ ŋku dam ɖe emee. Gake susu nye le gbɔgblɔ nam be gbe ɖeka efiavi ma ŋutɔ natsɔ hɛ aŋɔ eɖokui. Ne fia ku koa, míanya wo velia do go le fiasã me. Míawo via gbã hafi anya nua do go. Game woase veve nyuie. Ne maɖee fiae be atsu si baɖae menye. Eyi zã ɖe míagado go. Egbee ma, efia neku bla mamlɔ gui ma dzi lo. Efia neku bla. Etanye, etsi aɖeke meli o loo. Nenye be nàte va kuia, nète yi faa, nèsia vinye. Fiasã me nye sia nèva ɖo. Efiae le afi ma ma, yɔ dɔ nɛ nam. Lãmegblẽa, ŋkeke atɔ̃ sɔŋue nye sia megaɖu nu kpɔ o. Esia ta yɔ dɔe, taflatse. Taflatse medi be miaɖe asi le mía ŋu. Taflatse nye fiasiwo. Edi be miaɖe asi le ye ŋu ye ɖeka anɔ afi sia. Esia ta mizɔ ne míadzo. Taflatse na mi mitso ne míadzo. Dzɔlawo miva míadzo. Miva ne míadzo miesea? Hetsɛ. Hetsɛ, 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 tsɛ. Hetsɛ. Hetsɛ. Fia bubutɔ. Ele be míada akpe na mía denyigba tɔgbuiwo be nekpɔ dɔyɔyɔ. Wole ame sia azɔ. Mele be naganɔ tamebum azɔ o. Ne esia, ele be tamebubu sɔgbɔa, menyo na wò le ame si o. Ame kae nènye eye afi kae nètso? Metso kɔƒe si nèta ɖe mia ŋutia me. Edɔ koe nye hã meyɔna na amewo. Ɛ̃. Medzo yi dɔ yɔ ge na ame aɖe. Ŋkeke enewoe nye esia. Le esime ke megbɔa, wogblɔ nam be tsi dzea ɣli va dzim be womua dzrolaka ƒe fia lé dɔ. Esia ta meva be mayɔ dɔ o. Meda akpe na wò elabe nètso nye agbe xɔ. Tɔwò manɔe ma nyemegali o. Nye fia mele be nàda akpe nam o. Mabia mɔ. Nɔ te mele be nàdzo o. Ekpɔtɔ nu ɖeka. Abe nu kae nènye fia? Nye fiavia. Ele xɔ me afi ma. Ye hã ƒe lãme gbe. Ɖe nàte ŋu ayɔ dɔe nama? Taflatse, ele be nàwɔ naɖe nɛ hã. Le nenema tso.